Hola amigos Kiss, bienvenidos a mi nuevo review de unos tenis súper básicos y cómodos que pueden encontrar en Mercado Libre. Son tipo Samba, pero en versión china. Están muy bonitos y la calidad no es tan mala, es buena. Solo las plantillas sí son algo sencillitas. Sí tendrían que comprar unas plantillas más cómodas. Pero les puedo decir que yo al usarlas así no me cansaron para nada. Las tallas que manejan del 3 al 5 y medio son las tallas correctas, no necesitan pedir una talla más. Aquí les dejo cómo encontrarlas en Mercado Libre, están a muy bajo costo, así que si andan buscando algo bueno, bonito y barato, estos son los elegidos. Hasta el próximo review.